Yo, that X-Lay, Mulanjenian. In the cover that. Miguel raps, you know, the low ambition. Apapa ningozimva kuti nditunda wina mwina simaziwa zoti ine nitunda wina ine nitunda abangu ya pikse pato sunga wine pangu sazivutise monekedwe anga sakupusise undiyangane undikwezo ndisise ndimoneka masimpo kama unapanga ndine zinchito ndikangofika pa maiki ndi maziwa ndile kunchito timachokera kopya siningakuope-ope ngakhale munyakaru siningakupope-pope ndinumalirwa ngozi komabe ndiwona nkhope napanirira game sistoka kuti ndichoke pana wampekesera flow yanga imaruma maflow anwa Jacob magaye ya mango zuma mukungo kuwa kodi ndani wakutuma yanga ndiyachira udolo salengeza komeneo ndine shasha mulanje nimpemba munga dise banjilasha papa simu yipula mukadali timalasha flow yanga ndilisevu posta chedwa ndikukasha nyamata wanjo princha usama fede ai talenti ya Mandela ndilingati third eye kashotika kana so wakapanga piesono sitela mapenate ineyo si Pearson gibo yimba zosamveka bomo kuzichemelela I think mwina lipo lemwe wakutembelela ndudaba nawe bato kusowa popela ukulambula popela yo ukangomva kafazi wapafika tati nafendi wopita atati kafa tati sapailandi pansi fansi mandifila lebo vansi zeluzanga mubongo zina muchisisimuso flow yanga ngajakwayo belega chisisimuso eya ndini fight ngati munabwera ndifuso kungoti ndinakula ndikanakawa mapuzo fana wakumuzi koma mabaza akuyusa ndikagwesa mabazi balibe ya masusa ndikuja ndi brind nedo balibosusa ndofuna wapanga deliver ndikifungwa akuimba zakufa eya chihana ndili ndi chimwemwe pakati ngati idana amayimbira foja player wa BB ndilikia nacho ngati nkoso ndika BB anawa ndiyayona ndiyalavule mazimu health-wise muzindichula mazimu skill yanga ili kudo ngati gondwe za chuma ndichaka mbilo imba ndina mango kala kuma Ru ambition sekape uja chaponda George vuto munandibwelesela tiyana tafoja yo makosana mwalakwisa kumandipasanawo maflow awo ndiwola maflow awo ndiwanawo akangomva kuti dadi amazakhala ninkhawo amanamizira west maliriki yanu ndiwona mangati alliance ya tonse munatha valiyu ngati mafoni tamose inuyo ndiyampaka thawani ndine khoswe tangochoka ukudikila mpaka nchite uliza honi pipi unalikale unatha ngati chipani pipi umayimba zonyasa fanzi sikufila ngati pipi ine fanzi mandifila ngati the people's team nyasa pipi wina wavala UDF wina DPP muzindipasa ulemu ndavala pinki ine ndimatha kuyimba simunga ndigwese na nyamula chikwa ase apya mimba apase ni flagelo uwapase so zinki oyimba wanji wamavala pinki Miguel raps you know Malawian that's the rinky iwe utavala blue ngati DPP oyimba wanji wa mutu wa mahipipi Miguel ndiwo dula si wa chipipi akuti zina lake ati ndi Miguelo tamuoneni eti wangovala so yelo ina wina kale we chipani UTF ngati mano ako gaye mwayamba zeni mukudisa nazoona ngati atumizira ndalama ine ndimayuza mkulu chifukwa pa biti ineyo ndi munthu wankulu ndipo ndimalawa ndulu skill yanga ndi yambiri maskill wanga ndi yuji kadi no ukuseka ukwala 5G ine yanga ndi yolimba ngati cement company ya la 5G ndinamva kuwawa ine ndinafa bulu awili simungandite bola mukana bwela gulu ama ndishashaka pacha ine ndi zulu zomwezi mpaka mfuna nchita uyuiza juzulu wako sana aleleseni ana wapato iya wakulira amazithemba kuyambirira pano ndi awakulira amadamika pa galasa kandiona amamira atuluseni kanjao I think ndino makomede pano tingopanga maklipi anaopusa kodi munapeda maripi inwa dad X-Lay ndiya mulanjeni ya nanzanu wa Fexybwoy anaopusa ukuti mulibe mwai one time boys cover Ru ambition Miguel raps you know kama wapiki wajero